Lo nguNomthandazo Mvakaleli oneminyaka engama-59 esidla amazimba uthi ujongene nengxaki yokuba nezazisi ezimbini. Konke oku kwaqala mhla walahlekelwa sisazisi ngonyaka ka-1999 waze watyelela isebe lemicimbi lezekhaya eMotherwell ngelokuzama ukwenza isazisi sakhe okokutsha waze waxelelwa ukuba uneenombolo zezazisi ezimbini eziphikisanayo. Enye ithi wazalwa ngonyaka ka-1964 ngethuba enye ithi wazalwa ngo-1965. Ndine-ID, ii-ID number zam beziyi-two. Ndandikuthi xa ndisiya eHome Affairs ndiyokwenza yona, ndiyoba ndiyozama uba ndibe nayo ke, yaphinda yaphuma isithi ii-ID number zam ziyi-two. Bandenzela ke ngoku la maphepha mabini uba mabahambe kutshintshwa abhekwe phi, ePretoria. So kwathiwa makhe ndilinde, ndalinda nam. Yabuya impendulo isithi mandizibuye ndizokujongwa uba i-ID number yam yeyiphi na. Nyhani yabuya ibuye ingula-1965, ayinguyo 1964. So ngoku ndaphinda ndaya ndayotshekisha into yokubana hayi, uba i-ID yam uba ndizawufota na. Kwathiwa phayana ewe, ndizawufota. Xa ndifika ke kulo suku lesithathu kuthiwa phayana ha-a, khona iphepha funeka lifuniwe. Le ntombazana itsho kulo bhuti makandifunele, lo bhuti athi hayi, akazuyenza yena loo nto. Ndabe ndiyahlala imini yonke phaa, ndiyajika ke ngoku, kodwa ndimana ndisiya. Umvakele uthi uquqe amatyeli ngamatyeli kweli sebe engancedakali. Le ngxaki ayichaphazeli yena kuphela kodwa nonyana wakhe oneminyaka engama-41 ongazange wabanaso isazisi. Oku kungumqoko kuye nanjengoko enoxanduva lokujonga umzukulwana wakhe naye ongenasazisi. Uthi uxhalabile kuba le ngxaki seyihambele iminyaka engaphaya kwama-25. Kulo nyaka uzayo uza kuba selungelweni lokufumana inkamnkam, kodwa oku akuzokwenzeka engekancedwa kule ngxaki. Wam wake waya ke yena ke phaa eyoyenza i-ID, wajikiswa kwathiwa makaze nam. Wathi umntanam hayi, umama makana-ID. Kwathiwa asikwazi ukwenzela i-ID umamakho engekho, xa engena-ID uyawuhlala ulinde yena ade abe ne-ID then azokwenzela ke ngoku nawe i-ID. Wabe uyabuya ke till now. And ke ngoku umntanam semdala, una-41, usokola neejob, akaphangeli, unabantwana. Ndinomnye wakhe olapha endlini, abanye bakoomama babo. Ndisokola ngaloo ndinaye umntana apha endlini, andimpeyeli, andithini, andinafokol ngayo. Ndingaske ndizilunge ilunge nyhani ndibe ne-ID because nam sekutshanje sendizawundodla, ndizawundodla njani ndingena-ID? And kudala nyhani ndilila, and nalo mntana naye uyayifuna i-ID. So ngoku ubleyima mna, yena ubona ingathi angandibetha nondibetha xa esefuna, ukubona ukuthi because uthi ulityaziswa ndim. UNtomboxolo Bavuyise Mlawuli noneminyaka engama-31 naye ohlala kwaZakhele kwisitalato esingekho kude kwesikaMvakele naye unale ngxaki yokungabi nasiqinisekisi sokuzalwa. Uhlala nabantwana bakhe abahlanu, omnye kubo ngomyeni wakhe ongasekhoyo owabhubha kwingozi yesithuthi ekuqaleni kwalo nyaka. Ingxaki yam zange ndibe nayo kwa i-birth certificate. Umamam wasibeleka enguThembisa Afrika, unguThembisa Nomathemba, unguThembisa Nomathemba Mlawuli Afrika. Qha eDora ngoku wayeyosibeleka wabhalisa uAfrika, wanguThembisa Afrika. EHome Affairs wanguNomathemba Mlawuli. Siqale ukuyihambela le nto ukusokola kwam because I was doing ugrade 11 ngo-2011 uba ndicingela ukugqithela kwinyaka olandelayo. Sahamba saya eHome Affairs, kwathiwa hayi, umamakho ubiza le ifani. Wasweleka yena, andikhuliswanga nguye, utata wethu wasithatha. Umlawuli uthi zange afumane ncedo ngokwasemphefumlweni emva kokubhubha komyeni wakhe. Uthi oku kwamhlupha kanobom. Lo mama uvakalise ukuba ibingumyeni wakhe osebenzela usapho lwabo, ngoku kuphandle kuye nanjengoko abantwana bakhe bonke bengazange basifumana isibonelelo sikarhulumente. Ndifana nomntu onedepression, ufana umzekelo, ungandibuza into nangoku andizuyazi. Ndiyadinga umntu onjalo because okokoko eswelekile ndibe ngumntu orongo. Nanjengoba bufike siphaa kulaa ndawo besikuyo, bendiyotyisa aba bathathu ipapa. Aba babini balapha endlini khange ndibashiye bengatyanga, bengakhange batye kwaphezolo. Ndaqonda mandivuke ndiyotyisa aba ipapa, at least bona uba at least thina sizawukwazi uwubamba umphefumlo because lo umkhulu una-14 yena. Isebe lezemicimbi yekhaya kuzwelonke lithi libila lisoma ekuzameni ukusombulula umba wokushicilelwa kwezazisi. Kwiindaba zeMpuma Kapa, ndinguAlungile Boqwana kwaZakhele eGqeberha.